daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on Level Up iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Allan. Tšau. Ja täna taas kord külas Martin. Tere. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 342. Just. On küll. Oota, ma tahtsin Martini tulekuks... No nii. Seda, jah. Mm-hmm. Jah. Martin on see kaua kadunudke. Mm-hmm. Seda ma kuulen iga kord, kui ma astun tuppa sisse. Üks kõik millises. Ja. Alguses ja ma... on tore, aga lõpuks muutub väga tüütuks. Oi, plin. Ja siis on see, et meie pikaajalised kuulajad on kindlasti jälle kringlid valmis, et Martin on tagasi. Jah, väga tore. Saan jälle tulla 2 aasta pärast tagasi. Ja siis kas on juba nii pikk paus? Ei, ma ei tea, nii pikk vist jälle. Ei ole. Millal... Aga, no, teem, no siis need on kalendrisse rest kirjas, on ju 2 aasta pärast enne tuleb. Ma arvan, et see on siuke yearly thing. Last of Us 2 oli, jah. Jah, oli, jah. See oli eelmine aast suvel. Oli ka, või? Mm-hmm. Oli, jah. Aeg lendab ja tõesti. Siis kui tuleb Last of Us 3, siis ma võin tagasi tulla. Eelmise aasta augustis episood 280. Detektiiv Batman ja seemne vedeliku salatus. No, see on täpselt minu teemad. Täpselt minu teemad. LinkedInis on hüvas kirjas. Ma oskan neid asju. Tunnen teemat. Ja ma võin olla Last of Us korrespondent, et kui nad tulevad kolmandaga välja, siis ma, mm-hmm. siis ma tulen uuesti. Mm-hmm. Mm-hmm. Millega veel vahepeal tegelenud oled? Kuule, ma olen mänginud videomänge ja olnud kodus viiruse eest peidus. Aha. See on hea koht, kus olla. Kaks asja käivad väga hästi kokku tulnud välja tegelikult. Ja. Üks soosib teist. Mm-hmm. Rääks... Tegelikult ma nagu vihjasin sellele, et Tiktori kaantel ei ole siin viimasel ajal enam väga, väga näha. Tiktorisse mina enam ei kirjuta. Mängudest leiab mind kirjutamas. Käin siis ikka vahepeal ilmul, aga mängudest ma kirjutan digis edasi. Digimängurubriiki ma võin jätkuvalt ikka veel. Kes on ju põhimõtteliselt sama katusel ikkagi? Jah, just. No näed siis. Osad minu mängulood tõenäoliselt ilmuvad mingil kujul ka veebis, aga mind saab hetkel lugeda mängudes kirjutamus jah paperi peal. Ole paha. Peab paperit katsuma. Füüsiline andmekandja, juhu. Just, rõve. Kudastet. Aastal 2021 rõve. Kas PDF-is ajakirja oleks parem lugeda? No ütleme nii, et ei, ma arvan. See on ikkagi see effort. See on veel hullem. Jah, täpselt. See, see ei ole ei liha ega kala, vaata. Just. See on siuke in between. Ja mulle üldse limbo. Kunagi pole väga meeldinud lugeda asju, mis nagu peaks või no algselt on paperil, aga mm-hmm. siis on jõudnud virtuaalsesse ruumi. Eks e-raamatud on asi, millest ma lihtsalt ma hoian eemale. Kuigi need on nii lihtne lugeda, aga ma lihtsalt, ma ei tea, ma võtan raamatu kätte kuidagi täiesti. Kõra nagu mingi, ma ei tea, kirjanduslik varra siin praegu põhimõtteliselt, aga vanad ajad tagasi tuue. Ei, aga see on, ma arvan, et see e-raamatute teema võib-olla on lihtsalt teise põlgkonna teema. Et, noh, ma tean inimesi, kellele väga meeldivad e-raamatud, aga mulle isiklikult meeldivad ka näiteks paperkandjal. Jaa, mulle ka. Küll, aga ma paneksin e-raamatust kõrgemale pulgale audioraamatu, mis ei ole minu arust nagu, mis ei ole nagu nii suur patt, on selline pool pattu, aga, aga mitte päris täis patt. Kunagi olid kuskil raadios olid need mingid noh, nii-öelda raadiomängud või see, kus nagu loeti siis näidendid. Kuuldemängija. Kuuldemängija, mm-hmm. et ma liigitaks need audioraamatud sinna alla. Jah, just podcaste mulle meeldib kuulata ja e-raamat on kind of nagu podcast mingis mõttes. Audioraamat. Jah, siis jah, audioraamat just. Veitsem. See on okei. Okay. Just. Jah. Mul oli väga hea üleminek, aga 2 korda rikkut ära. Kas te käisite ikkagi meelt kõvaldamas? Absoluutselt. Kõik peod on peetud. Eesti eest on seistud. Sa oled ilmselgelt selle läbi mõeldud, et enne salvestamist üldse täpselt sama asja. Just, see oli mul kodus kirja pandud. Ei, see tuleb ikka Speaker. Nagu... Speaker. No, siin tuleb poliitkorrektne olla. Tõnis Mäe kontsertil käisin ära. Ja. No, meil sai selles mõttes avaldatud, et kes minu arust väga, väga nagu tabavalt tweetis, et Eesti rahvas on oma on oma arvamuse välja valinud, et 1,3 miljonit inimest jäid koju. Kas meid on tõesti nii palju? No jah, tuleb välja, et veel on. Vaata, ma tahan juba teada. Veel. Eesti rahvaarv 2021. 1,31 miljonit. No, 2020 seisuga. Just.
Nojah, noh. Ütleme niimoodi, et tegelikult sai Delfis veidi kaasa elatud või noh, loetud neid pealkirju. Kaasa elatud. Ja siis... Yeah. You go, girl. Ja. Aga ei, kahjuks või õnneks ei suutnud seda verbaalset kõhulahtisust kuulata. Mm-hmm. Öötasin sellele pöörata nii vähe tähelepanu kui väga võimalik, sest et ma arvan, et see on võibolla kõige parem rohi selliste asjade vastu. Just. Rääkides verbaalsest kõhulahtisest, meil on 2 e-maili. Nihuja! Aga mõlemad on ühelt inimeselt lihtsalt, et eelmise saate lindistuseks ei jõudnud see meil kohale. Okay. Me jõuame sinna igades. Mm-hmm. Tere level, Ragnar on lihtsalt kaval, hoiab eemale küsimustest nagu enda stand-up üritusest. Ja jälle teda ei ole saates just, ka. Just. Sellest hoiab ka eemale. Kui puudutada nüüd rekkajuhi teemat, siis olen ise näinud enda silmaga, kuidas mõni vaatab sõidu ajal filmi või midagi muud sellist arvutis, nii et sellest poleks midagi erilist, kui ta kuulaks teie podcasti. Ja lisaks, nagu me teame, siis rekkajuhtule 8 tunni päevas sõita ei tohi, sulgudes pikkama juht, nii et mis sa seal kabiinis ikka teed ülejäänud 16 tundi. Mina küll kasutaks seda vaba aega ilmselt mängimisele, no osa ikka võiks magada ka. Aga see selleks. Uued mängud, eriti just viimsed tippteosed, nagu milleks? Praegu on küll tunne, et enamas mängud on tehtud selleks, et midagi teha. Et näidata, et nad on olemas. 2042 järjekordne pettumus nagu Far Cry 6. Ilmselt ei tule ka uuest Forsast midagi head kahjuks. Sinimaani on nagu need esimesed preview'd olnud positiivsed pigem. Uh-huh. Kui sa nagu muidugi arvestad sellega, et see on Forza Horizon. Yeah. Lihtsalt uues kohas. Kuigi viimane on asi, mida ma olen oodanud vist juba aasta. Aga nagu näeme, siis enamus uued mängud suht meh. Aga jääme siis ootame ja vaatame, millega saab hakkama Rockstar. Vähemalt nemad on siiani suutnud veel minu silmis jääda oma raamide sisse saanud ja saanud hakkama oma tegemistega. Ja noh, uue graafikaga GTA San Andreas kõlab hästi. Andreas, sellest me räägime üsna pea. Just. See oli saade 341 pealkirjaga. Ja siis veel üks meil, samuti Andreselt saade numbriga 341. Kas ma ütlesin 341 enne juba? 340 oli eelmine. Eks siis natuke ajast maha jäänud. Uh-huh. Aga nüüd oleme õigel ajajoonel tere level. Alustuseks tahaksin uurida Stenilt, millal te tavaliselt saadet salvestate. Vaatan, et kuidagi on mul õnnestunud kõik kirjad saata nii, et nad ei jõua õigeks ajaks kohale. Ei teagi, kas nüüd on häda selles, et ma olen midagi kahe silma vahele jätnud, pean siin kohal silmas teie salvestuspäeva, mis minu teada on kolmapäev, või on lihtsalt härrade Page ja Brin kirjaduvid vanaks jäänud ja ei jõua enam nii kiiresti kohale. Meil on päev on vahetunud. Me oleme jää üldiselt teisipäeva peale surunud selle, kui nagu, mitte kuidagi saa, siis me oleme jah, kolmapäeval veel teeme, aga ma mõissin, et nii on nagu minul lihtsam neid saateid kokku panna, kui me teisipäeval salmestame, eriti kui me oleme natuke seda uudiste seksiooni koomale tõmmanud või vähemalt üritanud. Just. Täna vist on natukene rohkem, aga üldiselt noh, eelmine kord oli mingi siuke miniatuurne võrreldes üle jäänu saatega. Just. No mingi viis uudist. See on nagu siuke normaal. Just. Kui tulla Steni poolt esitatud küsimuse juurde, kas YouTube või Patreon, siis tegelikult minul isiklikult vahet ei ole. Pigem oli mu mõtte käik see, et Patreoni peaks olema lihtsam luua erinevaid toetuse võimalusi. Siin juures loodan, et ma päris soga ei aja. Ei ole päris sina peal Patreoniga, aga minu teada peaks olema selle võimalus luua mitmetasemelist toetamise võimalust. Täpsustaks kohe ära, et ma ei tee ettepanekut lahterdada toetajad või midagi sellist. Pigem oleks äkki võimalik luua võimalus, et iga toetaja, kes teid toetab, saab ise valida, mis summaga ta teid toetab, aga siis on kõigil üks. Näiteks jätta alles see samune YouTube toetus 299 ja lisada juurde näiteks 10 ja 20 või midagi sellist. Mõte tuleb sellest, et mina isiklikult ei toeta teid selle musta sisu pärast, vaid ikka selle meelelahutuse eest, mis ma saan teie saateid ja videosid vaadates kuulates. Ja seda kõike toetada 2,99 sendi eest tundub mulle isiklikult küll natuke väike summa. See muidugi minu arvamus ja ma usun, et neid inimesi on veel, kes oleksid valmis toetama teid väheke suurema summaga ja samas jääks alles ka praegune summa, mis tähendaks, et erilist muutust ei tuleks toetajatele, vaid oleks rohkem võimalusi. Jaa, ma olen mõelnud selle peale, et teha YouTube ka sinna erinevad tiirid, et see on nagu võimalik. Uh-huh. Ma ei tea, kes seal saab enda summat valida, see ei ole nagu, seda ma ei ole nagu päris täheldanud, aga kui juba teha nagu mingit kõrgemat tasemet ka, siis tahaks sinna ikkagi mingit asjad külge panna, uh-huh. Ala mingi ekstra saade ja mis iganes veel. No, meil on mingi... teesjärke ka muidu. Ja no vaatab, no see on siuke ühekordne lahendus. Just. Ma mõtlen nagu pigem no, pikema perspektiivi. No iga kuu vist jääb teesjärke. Ja iga kuu lihtsalt kütad peale nagu. No kõigile lastele ja viid sinna sõbrale sünnipäevaks viid teesjärgi ja. Sünnib see sõbrale uus laps, no kunagi saab kanda. Varsti on ka raas ka kredi lappe täis põhimõtteliselt. Mm-hmm.
vist . Ühesõnaga vaatame seda asja uuel aastal , aga aitäh kaasa mõtlemast . Räägime ka asjast , mängust . Kuulasin erilise huviga Sandri mänguvalikuid ja kõrve jäi skamm . Isiklikult olen seda mänginud ligemale 200 tundi ja pean tunnistama , et minu arvates on tegemist ühe alahinnatud ja tähelepanust kõrvale jäetud väga hea mänguga , nagu ka Escape from Tarkov . Tarkov vist nii tähelepanust kõrvale ei olegi jäetud ja alahinnatud , et see on suhteliselt isegi võrdlemisi populaarne . Level 1 Discordis räägitakse sellest aeg-ajalt . Nii et tasub külastada . Aga praegu räägiks skammist. Tean, et see pole kõigile, kuna tegemist on ikkagi survival mänguga, mis on kohati nagu simulaator. Eriti just see toitumis, vastupidavus ja oskuste osa. Täpsustuseks lisan, et vitamiinid ja toit seal mängib väga palju rolli, eriti veel kui mängid ühes ja samas serveris järjest. Nimelt mäng on ehitatud üles selle mõttega, et sa tegeleksid ühe kindla karakteriga, kuna mängus olev karakter areneb sõna otseses mõttes mängus veedetud aja ja tegevustega. Ehk toitumine peab olema korralik nagu ka päriselus ja kui tahad arendada enda tegelase vastupidavust ja jõudu suurendada, mis omakorda mõjutab kõike muud seal mängus, sulgudes liikumiskiirust, kui palju jaksad asjudest ja nii edasi. Lisaks peab õppima erinevate masinantega sõitmist. Näiteks kui oled algtasemel autokäsitlusoskuses, siis su tegelane suretab pidevalt auto välja koha pealt ära minnes ja käiguvahetusega. No, see on päris vapsi. Põnev. Ühesõnaga seal mängus on sisuliselt kõigele mõeldud. Kui oled uus mängija uues serves, siis oled igas mõttes uus, kes ei oska pooli asju ja kes on enamus asjades koba. Nii et see mäng tahab aega ja järjepidevust nagu ka meie elus, kui tahame midagi uut õppida või kuhugi areneda. Oot siis. Muidu saade oli ikka hea ja põnev kuulemine, püsige ikka terved ja ärge latti alla laske. Lisaksin veel lõppu ühe põneva fakti, mida täna raadios kuulsin. Berliinis anti täiskasvanud meestele ja naistele 2 kuu jooksul kohustus mängida iga päev 30 minutit Super Mariot. Peale mida tehti uued mõõtmised, sulgudes aju hallaine mahuga seoses, ja avastati, et pääseb iga päev Super Mario mängimisest, piisab iga päev Super Mario mängimisest, et täiskasvanud inimese aju hallaine maht suureneks. Ei oska nüüd päris 100% kinnitada, kas täpselt ka nii on, aga jäi hommikul kõrve ja tundus piisavalt põnev, et jagada teie mängu teemalise podcastiga seda. Andres. Võt siis. Sükku põnev kild. Ületab lati küll, oli päris huvitav fakt. Seda ei olnud tõesti kuulnud. Aitäh, Andres, põhjalike meilidest. Just. Nagu... kirjuta alati uuesti. Ja, ja teised ka podcast.level1.ee. Ja Discordis avaldas eelmise saate kohta arvamust Mikki, kes ütles, et Sandre võiks teil tihemini külas käi. Kutsusin täna, aga ta ei kahjuks ei saanud tulla. Aga ta on huvitatud küll. Sandre. Aga räägin videomängudest. Martin. Tere. Tee ots lahti. Mina, mis ma kirjutasin sinna? Ma olen mänginud Far Cry 6. Far Cry 6 on, te olete ma arvan rääkinud ka sellest juba see varem on. Üsna pikalt ajal, ma tahaks eeldada. On Far Cry ühesõnaga. Üsna kesine ei avaldanud väga palju muljet. Aga minust see, kes ütles selle kohta, see mingi IGN ajakirjanik ütles minust väga tabavalt Far Cry kohta, et see on selline videomängude comfort food ühesõnaga, et sa tead, mis sa tead, et see ei ole väga hea, aga sa ikka lähed tagasi ja teed seda asja. Mille ma ka seda rääkida. Just Tenni ütles ka, et nagu Mäki purks. Ja see kõik pohmakoomiku purks. Jah, just. Et see lõpude lõpuks ei olnud midagi väga erilist, aga ma tegin ta läbi ja no okei oli, I guess. Kas sa oled kõik varasemad ka? Just. Mul selles mõttes on Far Cry 6 aga natukene positiivsem, et kuna ma olen põhimõtteliselt 4-5 ja siis New Dawni olen vahele jätnud, siis ta küll on nagu sama, aga teda on nagu tore lihtsalt uues keskkonnas mängida. Eks see hea nauding sõltub sellest ka palju, sa oled neid nühkinud. Just. Küll, aga mida nad oleks võinud väga palju paremini teha, on selle Giancarlole nagu natukene rohkem anda asju lihtsalt. Ta on väga tugevalt alakasvatatud selles mängus. Ta on stereotüüpiline paha kutt, kes teeb paha kutti asju sellepärast, et ta on paha ja mitte millegi muu pärast lihtsalt. Ta on väga... Need osad, need repliigid, mis tal on, ta mängib minust väga hästi välja, aga tal on väga vähe korraliku sisu, millega midagi reaalselt teha. Kusjuures jah, ma nagu mängus vaheklippides ka, aga teda nagu väga tihti ei näidata. Ja see ei muutu. See ei muutu ka. Nii et, no, ma olen põhimõtteliselt peaaegu mingi 20% on veel mängu teha, et siis on läbi. No võt, jah. Ühesõnaga lihtsalt jah, tavaline Far Cry mulle väga ei avaldanud muljet. Et võiksid äkki üritada
teha Assassin's Creed'i ja midagi natuke teistmoodi teha Far Cry'ga ka vahelduseks. Crysis't olen mänginud ka, remasterdatud Crysis't. Crysis on jätkuvalt väga äge. Esimene Crysis, olen siis Xbox Series X peal mänginud, esimene Crysis on, annab juba tunde küll, et on hästi ammu tehtud mäng. Aga hetkel mul on teine pooleli ja teine näeb küll ikka nagu väga nagu, üsnagi nagu modernse mängu mõõtu välja, et nagu ikka väga tehniliselt muljetavalt ja väga ilus. Kas sa mängisid seda nii-öelda tavaversiooni kunagi 360 peal? 360 peal ma katsusin seda natukene, aga pääs läbi ja mänginud seda. Aga arvuti peal siis või? Ma Crysis 2 mängisin omal ajal Xbox 360 peal. Okay. Ja noh, need jooksid toona ka ikka legendaarselt halvasti konsoolidel. Nii et mitte väga midagi erilist. Aga pluss, et see, et nad on nagu lihtsalt ilusad, kaunid mängud, on nad tegelikult ka väga head tulistamismängud. Nad on võibolla mängud, mis on pärit natukene teisest ajastus kui praegu, et nad neid mängida on teissugune tunne, sa pead nagu teissuguse loogikaga peale minema. Ja noh, ütleme tänapäeval Call of Duty ja Battlefieldides nagu päris sellise mõtlemisega nagu Crysis on vaja, enam nagu päris läbi ei saa, et sul ei ole nagu võibolla vaja nii palju ise kaasa mõelda, ise nii palju teha, sa saad lihtsalt run and gunnida. Crysis see nagu päris nii ei tööta. Mis mulle meeldib, nad vahelduseks on päris hea ka sellised tulistamismänge mängida. Ja kolmand, uus Guardians of the Galaxy, mis tuli välja täna, tilnistamise päeval täna, jah, 26. Kohe vaatan järgi. Just. Ja Guardians of the Galaxy on üllatavalt hea mäng. Ta on tõsiselt nagu väga, väga nauditav videomäng. Et ma arvan, et nagu ma ei ole ainus, kes arvas, et pärast seda Marvel's Avengersit, et see tuleb mingisugune suht sarnane käkk välja sealt. No need videod, mis nad E3-l näitasid, see ka eriti ei sisestanud usku, kus nad võisid mingite roosade kuubikutega. Just, ei kõnetanud eriti. Ja noh, ma ütleks, et jätkuvalt see kogu see märul ja see kombat on tõenäoliselt selle mängu kõige nagu, noh, üks võibolla nõrgemad osasid, et kõikidele ma arvan, see kindlasti ei meeldi. Aga see on mäng, kus on nagu, kus ei ole mitmik mängu, seal on null mikromakset, kõik asjad, mida sa saad mängus kätte, sa saad lihtsalt mängides kätte, animatsioonid, graafika on väga head, häälnäitlemine on suurepärane ja senaarium on ka suurepärane, et seal on, noh, ma ei tea, ma arvan, seal on mingi umbes korraliku nagu mitmekümne tunnise rolli mängu jagu dialoogi sees. Et ta on lineaarne mäng, ta meenutab veist sellest nagu Unchartedit kosmoses põhimõtteliselt, sellest lineaarne mäng, sa liigud läbi ilusate keskkondada, vahepeal madistad, vahepeal räägid juttu, aga nagu korralikult nagu Guardians of the Galaxy tegelastele minu arust ruuks jäädes, siin ümbritsevad need inimesed, nad ei jää kunagi vaitlist, nad on kogu aeg midagi öelda, üks selle ära panna, midagi meenutada, midagi öelda, et ühes esimeses levelis ma jäin kinni mõneks ajaks ei mõelnud välja, mida teha, et edasi liikuda, umbes 5 minutit tatsusin ringi ühes keskkonnas ja kogu selle aja su tegelased lihtsalt oma vahel, lihtsalt vestlasid, lihtsalt rääkis kogu aeg, nagu midagi ei kordunud, kõik tuli alati uus värk peal, nüüd jäänud lihtsalt vait ja kui sa lõpuks mõtlesin välja, mida teha, siis läksid edasi ja hiljem hakkasid uuesti pihta, jälle nagu uued asjad ja jälle selline värske asi, et see tõesti nagu jätab mulje neist, et nad on päris tegelased, et on üks selle midagi öelda, neil on oma vahel lihtsalt nagu suhted välja vajudinud ühesõnaga. See natukene töötab kogu selle värgi vastu ka sellepärast, et ma mängisin ka seda mingi 3 chapterit vist praeguseks hetkeks ja seal esimeses oli hästi palju sellised kohti, kus nad lihtsalt mölises nii palju, aga kuna ühel hetkel sa jõuad läbi selle nii-öelda checkpointi, kus triggerdub mingi järgmine kuriti jutt. Hakib ära kohe. Ja siis hakib ära ja siis nagu, ma äkki tahtsin kuulata seda nagu. Seda küll. Seda see tõmbab nagu hästi palju välja seal. Seda seal on küll. Mida ma ei oodanud sellest mängust veel on see, et sul on üsna palju võimalusi ise valida, mida siis Peter Quill ütleb, mida su peategelane ütleb. Plus seal on sellised huvitavad, sellised telltale-likud momentid ka, kus sa saad nagu midagi valida ja siis sul tuleb prompt ekraanil, et nii, et okei, nüüd sa valisid selle, mis nagu annab aimu, et sellel võivad olla mingisugused tagajärjed näiteks. Et küll mitte muidugi sellised telltale-likud nagu kogu mängu ümber kirjutavad asjad, aga ütleme midagi väiksemat on ju. Et mulle see niimoodi väga meeldib, et on väga mõnusa atmosfääriga, et on minu arust nagu väga see kogu see hääl näitlemine annab sellele väga palju juurde, mis tõesti minu arvutas on väga hea, animatsioonid on väga head, plus ta on lihtsalt nagu, ta on kunstiliselt leidlik, ma ütleks, ta on väga ilus ja ta
need erinevad maailmad, mida sa külastad, ei näe välja nagu mingi meie maa, aga mingi teise Instagrami filtriga on ju. Nad on näevad tõesti välja nagu mingid tulnukate planeedid, täiesti uued, sellised veidrad, kummalised kohad. Et üllatavalt hea, mulle seni maani meeldib oluliselt rohkem, kui ma arvasin, et selline mäng mulle võib meeldida. Eriti pärast jah, seda Avengersit, mis tuli ju ka tegelikult, Guardians of the Galaxy tuleb ju tegelikult nii-öelda samast kohast, et Square Enix andis välja nii Avengersi kui siis ka Guardiansi. Guardians on ikka täiesti teist tüüpi mäng kui on Avengers. Guardians ei ole Crystal Dynamics. Eidus sama. Montreal, okay. Mm-hmm. Just. No see... Nüüd tapsid tõuseksi selle nimel. Tundub küll, jah. Jah, aga hea mängu nimel. Tundub küll, jah, et tõesti ma arvasin, et siit tuleb ikkagi siukene käkerdis ikka, aga see, mida ma olen mänginud, on olnud väga mõnus, tahaks edasi mängida. See on hea kogu see tagasi, siis on olnud siuke, kõik on positiivselt üllatunud, sellepärast, et kõik matsid selle suht kiiriselt maha. Või siis on lihtsalt see, et latt, millest üle minna, oli nii madal. Seda ka, jah. Ma arvan seda ka, jah, sellepärast, et noh, Ma ei tea, vähemalt minu arust see nagu see märuli pool ei ole seal kõige nagu tugevam, et võibolla need valikuid võimete osas võiks olla natukene rohkem, et ei ole nagu meeletult palju, samas ütleme see märul kõige nagu oma intensiivsematel momentidel võib minna ka väga hektiliseks, et kui sul oleks nüüd väga palju valikus, see oleks võibolla, ma ei tea, läheksid lukku, et sa ei teaks mida teha või et ei saaks nagu seda sellest nagu momentumit säilitada. Aga üldiselt jah, et ta on ikkagi fokusseeritud loole ja tegelastele ja just nagu selle aspektiga saadakse minu arust väga, väga hästi hakkama. Jah, ja mul väga palju ise ka ära proovima siis. Väga palju lisada ei ole, aga ta on tõesti tore, jah. Ta nagu saab selle, need võitluse osad on hästi ära jagatud, et nad ei ole nagu sellised katkematu laviin, nagu oli Marvel's Avengers, et lihtsalt jooksed ühest nurgast teise, kogu aeg tuleb neid kuridi tüüpe kuskilt juurde, et see, nagu need väiksed võitlusareenid moodustavad kokku suure võitlusareeni, et siin ongi nagu siuke pisike võitlusseksioon, siis tuleb mingi ekraanil, et jää, kuridi encounter complete, midagi siukest, siis teed natuke platformimist ja mölisemist ja muid siukest asja, et seal on nagu piisalt mõnuselt mitmekülne, jah. Aga ma olen veel piisavalt algus, et väga põhjapanevat arvamust anda sellele vist. Ma ei ole ka väga kaugel, ma olen äkki, sa ütlesid, sa tegid 3 chapterit läbi vist, ma olen äkki vist 5. alguses või midagi tavalist kannata väga kaugel. Just kokku peaks need olema, ikka peaks, üle 15 minu arust on chapterid. Kuskil mingi 15 tundi hiljuti ei silma kelle kärgustest. Räägitakse, et 15-20 umbes. See on okei. Okay. Just väga, väga nagu ütleme, aastal 2021 üks lineaarse üksik mängu kohta on see minu arust ikkagi nagu väga asjalik, ütleme nii. Et kui tal on selline production value, mis tundub, et sellel mängul on, et see on tõesti nagu väga detailsed, ilusad keskkonnad ja palju, palju dialoogi, palju asju toimub. Võt siis. Mina olen veel mänginud sellest asja nagu Alan Wake's American Nightmare, mida ma lubasin või mida ma tiisisin eelmises saates. Tegin selle põhimõtteliselt ühe õhtuga läbi. Õigemini ma mängisin seda kahe õhtu jooksul, mängisin alguses, alustasin seda Epic Gamesis. Siis mõtlesin, et ma ei viitsi PC taga mängida, sest see on tüütu. Siis ma panin ta Xboxi peale ja siis tegin ta nii-öelda mõnusa laupäeva jooksul lõpuni. Ragnar praegu just tunnis, et kukkumise tunnet, et midagi juhtus kuskil, et aga palesti. Teistu tore oli. Tuli meelde see ajastu, kus mis oli 2007 tuli vist välja Grindhouse, mis oli Rodriguez Planet Terror ja Tarantino Death Proof, ja siis nagu oli päris mitu mängu, mis üritasid seda stiili ja seda visulli nagu enda teostes rakendada. House of the Dead Overkill oli vist nagu kõige suurem asi, ja siis ma ei tea, mingi Shadow of the Damned ja suksed asjad, ja American Nightmares on natukene seda, ta läheb üsna kiirelt nii-öelda enda radadele sinna kuskile nii-öelda juustuste pulptele seriaalide juurde, aga nagu see avamenüü on küll suuke mingi säbruline, kui retima filter on peale, siis mingi naelpüssiga Alan Wake, siis mõtled ka teem, aga tore, tuleb välja, mida ma ei teadnud varem või olin vähemalt ära unustanud, kui ma olin seda lugenud, et see on time loop mäng,
sa saad jah või noh, ma mängisin muidugi seda loosa, ma ei ole seda arcade'i osa väga, väga näppinud, mm-hmm. tõenäoliselt ei kavatse ka, aga jah, teed, sul on mingi kolm sellist väiksemat levelit, kus sa saad nagu mingid missioone teha ja siis, kui sa kolmanda lõpus vaatad, et ah, fuck, mul ei ole lahendust, lähed, saadetakse sinna tagasi uuesti algusesse. See on, teed mingi paar ringi ära ja siis, siis saab läbi. Et võitled selle õela Mr. Scratchiga, kes on sinu õel kaksik põhimõtteliselt. Okay. Varjudest loodud õel kaksik. Aga sa mängisid seda remasteredit ka või mänginud või? Ma mängisin selle läbi, jah. On see mingi kategooriliselt erinev sellest algsest versioonist või? Ta on väga ilus. On ilus, jah. Ja. Ei, no mängitus on ikka sama. Jah, jah. Lihtsalt ma mõtlengi, et nagu pilt on, on seal nagu paari no, kohta pandud nagu paar pikselt juurde või on ei, ikka ei, see on ikkagi korralikult üle tehtud, jah. Okay. No seal oli kas või see, kuredi Xboxi peal mängisid seda mingi 900p midagi siukest sinna kanti. Mm-hmm. Nii et see oli juba siuke väga suur upgrade, ütleme nii. Okay. Ja nüüd on neil normaalsed näod ka. Mm-hmm. Lõpuks ometi. Mhm. Aga American Nightmare mulle väga meeldis. Ta oli siuke, seal on, kuna ta on siuke arkaadikam, siis tal on tunduvalt rohkem neid erinevaid relvi ja ei pea enam lootma ja mind sellele püstolile ja pumbale ja nendele aeglastele masinatele võtad kuredi väikse kuulipritsi ja sülged vastaste poole tuld. See mulle ka meeldis, et see lehtede kogumine oli otseselt nagu selle mängitavusega seotud, sest kui sa kogusid teatud arvu neid senaariumi lehti, siis said mingid erinevaid relvakaste avada. Mm. Kogu mingi 30 tükki saad kredi M16 ja Blast Away. Okei. Mhm. Igades, jah, soovitan. Kes veel pole mänginud? See peab proovima. Mhm. Allan, kas sul on veel lisada mõtteid? Ei, selles suhtes ei ole, et teen enda Far Cry 6 läbi ja siis võtan midagi uut ette. Kas sul on juba plaanid paigas? Enam vähem Metroidi tahaks läbi teha. Metroid on, arvan, et oled vist ka varem rääkinud, aga Metroid on, oled juba mänginud või? Ja, mul on suundun teise bossi juurde. Okei, okay. Aga on hea või? Mina ütleks küll, et on, mm-hmm. et on sa oled ka mänginud seda ja raske ta on raske, noh ta ei ole nagu üle mõistuse raske, aga ta on siuke parajalt raske ta nõuab näpu akrobaatikat hästi palju mm-hmm. seda küll, jah. Aga kuna ma väga palju nüüd Metroid ei ole mänginud, siis mulle ta meeldib ja ta on siuke väga ilus palju ka et mm-hmm. ta on siuke mõnus nokitsemine. Okei, okay, ma olen ka mõelnud, et kas peaks või ei peaks, aga see niimoodi veel pole, aga uh-huh. pole võtnud, aga ühel heal päeval tõenäoliselt tahaks mängida küll. Ei, kindlasti soovitan mängida. Uh-huh. Rääkides soovitustest, kas me jätkame eelmise nädala rubriigiga. Jah, absoluutselt. Võtame siis, ühesõnaga me tegime selle pinge edetabeli uh-huh. ja võtame aluseks siis Far Cry 6. See on praegu siin esimene. Uh-huh. Crisis Remastered, kas see on parem kui Far Cry 6? Kindlasti. Jah, mõttes küll. Jah. Aga kus juures hea Crysis 2 ja 3 remasteri ma tahan ka ette võtta. Mul on nad ostetud, aga ma tahan nad ette võtta. Sa võtled seda paremat päeva? Uh-huh. Jaa, selles suhtes kunagi, kui ma Crysis 2 mängisin, siis mulle reigelt meeldis see. Ja 3 ma jah ei jõudnud sellepärast, et siis ei selleks komistuskiviks minu arvuti. Mhm. Uh-huh. Ja 360... Sest oli põrandeles komistasid selle peale. Ei, selles suhtes... Oot, sa arvuti peale kukkusid. Just, täpselt. Ei, tegelikult lihtsalt arvuti ei suutnud seda väga hästi enam välja vedada. No, samas Digital Foundry on siia maani tõestanud, et Crysis 3 on siia maani hea benchmark. On, just. Mm-hmm. Et ma kunagi Crysis 3 pole ise mänginud ja proovinud, aga nagu viimasel ajal just kui need remastered on välja tulnud, nagu nii palju räägitakse sellest, et just Crysis 3 on selline nagu hidden gem, et see on mm-hmm. tegelikult nagu väga-väga hea mäng, mis võib-olla ei saanud nii palju tähelepanu, kui ehk oleks võinud, nii et tahaks küll proovida, et mis seal nii ägedate head on. Crysis 3 ilmus ju selle ajastul vibude ajastul. Vibude ajastul, just. Selles suhtes ma tahtsin küsida, et kas sa võtsid kogu triloogia? Võtsin triloogia, jah. Okei, okay. Noh, mul on lihtsalt see, et mulle Crysis 1 nagu absoluutselt ei lähe peale, sest ta pigem ongi siuke tech demo
vaibiga mäng, aga kaks oli üllatavalt äge mäng. Kaks on juba niisugune korralik nagu märul, aga jaa. Üks on tõesti ja selle ühe esimesest poolest ma pidin ka veitsenast nagu läbi suruma sellepärast, et selle mängu teine pool muutub nagu vaheldusrikkamaks, erinevad keskkonnad, relvad, vaenlased, aga see esimene pool on lihtsalt ühesugune džungel, ühesugused väiksed hütikesed ja külad. Just. Et see on täiesti selline tech-demolikum osa sellest mängust. Alan Wake's American Nightmare parem kui Far Cry 6. No ikka. Kas ta on ka parem kui Crysis Remastered Trilogy? Võt ma ei tea, ma olen Alan Wake'i mänginud küll ja ühe selle DLC, mis selle nimi on, The Signal, vist, selle ma olen ka läbi teinud, aga American Nightmare ma ei ole proovinud, nii et ei oska kommenteerida. Ei oska siin kohal samuti. Ma arvan, et vast on. Sina oled Crysis mänginud. Ja ma olen kõiki kolm proovinud. Siis ma paneks tõike üle poole. No võt. Ja Marvel's Guardians of the Galaxy. Selle siin peate teie otsustama. Ma paneks püramiidi tippu. Mina panen seda ka püramiidi tippu. Mõt siis. Far Cry 6, neljandal kohal, kolmandal Crysis Remastered Trilogy, teisel Alan Wake's American Nightmare, esimesel Marvel's Guardians of the Galaxy, kelle vähegi soovi, kelle vähegi huvi, see ostke ja mängige. Hei. Enne veel kui muudest juurde liigume. YouTube'is on meil selline kena tore nupuke nagu Join, sellele vajutades saate toetada meid meie tegemisi ligipääsu mustale saatele. Sellele nupul on juba vajutanud Kadri, Mihkel, Heiki, Jutlustaja X, Rasmus, Andres ja Örü. Aitäh teile. Aitäh. Tervitame ka Henrit, kes praegu parajasti puhkab. Mina tegin eelmise saate sisukorra, tegin ka selle saate sisukorra. Kunagi tulevikus Henri tuleb tagasi. Ja me oleme talle taaskord tänulikud. Just. Aga seniks naadi puhkust. Level1.ee, sealt võite leida peagi järjekordse Leho artikli, kus ta paneb vastamisi kaks mängu, ehk siis versus seerias ja mõned värskemad uudised on sinna jõudnud. YouTube'is YouTube.com level1.ee sinna jõudis viimane mängude loeng, kus Lauri räägib Resident Evil seeriast. See on põnev, seda tasub uurida. Lisaks peaks kohe jõudma sinna ka video meie kõigi lemmik mängust FIFA. Ideaalne. Oota, ja see on ma, siis ma ei osan siin. Isegi reageerida. Ja. Kus juures enne eelmist saadet sain ka mina FIFAt mängida. No nii. Ja ma pidin halvasti mängima. Ära paljasta, see on salatus. Aga me pidime tegema, pidime, siin ei olnud isegi valikud. Ma tassin lihtsalt seda öelda, et ma arvasin, et ma olen seal kohutavalt siit, aga tundub, et kõige lootus... Kõige lootust andvam või lootusetum? Lootusetum ma ei olnud, jah. Sellepärast, et nagu selgus, siis Allan on seda mänginud aastaid ja aastaid. Mitte aastaid. Aasta. Dekaade. Vähem kui aasta. Vähem kui aasta, aga iga päev. Just. Enne siis, kui ma tööl olin. Ka on YouTube'is leitav, küll mitte meie kanalil, aga Eesti Rahvus Raamatukogu videoveebis selline pikem ülekanne nagu eestikeelne mängumeede üritused e-sport, mis neid liidab ja lahutab. Nimelt kutsuti küll Andri ja Andri rääkis just nendel samadel teemadel. Kes tahab, siis otsib selle üles või siis läheb meie Discordi ja see on sealt ka leitav. Ning mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad 2. november, Giants Uprising Steam Early Access, obviously PC, World War Z jõuab Switchi peale, Tunch, PC, PlayStation ja Xbox One Switch, kuidas iganes seda hääldatakse. Mäng, mida me kõik ootame, Tunch, Tunch, Tudunch, Tunch. Tunch. Demon Turf, PC, PlayStation, Xbox One, Xbox Series X, S ja Switch, Conway, Disappearance at Dahlia View, PC, PlayStationid, Xboxid ja Switch. Kõik see 2. novembril, 3. novembril Time Loader PC peal, 4. novembril Mobile Suit Gundam Battle Operation Code Fairy, PlayStation 4 ja 5. Mis selle mängu peakirja oli? Gundam Mobile Suit Gundam, : Battle Operation Code Fairy. See on mäng, mis saab ilmuda ainult digitaalselt, sest pealkiri mahu karvid ära lihtsalt. See on tõenäoliselt product placement Fairy jaoks.
hästi puhtad , hästi puhtad kandamid on . kui sa seda ütlesid , siis mu mängu , siis minu huvi selle mängu vastu tõusis tegelikult . tahaks näha neid puhtaks pestud kundameid . ma arvan , et me teeme nalja , aga sellel mängul , kus sa pesed kandameid , oleks nagu reaalselt turgu , sellepärast et see , mis see mäng on Steamis , see Power Washer Simulator , see on mega populaarne , lihtsalt inimesed käivad ringi ja pesevad asju . mõtle , kui sa saad lihtsalt nagu mingisuguse tavalise autorondi asemel pesta mingit kandemit . See on lihtsalt evolutsioon , tehke ära . Rohkem mänge taustajõududest . jah , just . eks Roblox on ka väga populaarne . ehk siis unustage Call of Duty Vanguard , kus ma olen kuradi sõjatandril , näidake mulle seda venda , kes süüa teeb neile . jah , just . või siis , kes nende relvi puhastab . Relvi puhastab ja autosid peseb . ise ikka . ei , mis ise , noh . mis asja ? Relvi puhastad sa ikka ise ? ei , sul on . sul on kuradi kokad teevad süüa . see roadi on kaasas . roadi . videomängud on fantaasia , me võime teeselda , et nad ei puhasta ise oma relvi , et neil on kuskil granaadi pautsis väike mees , võtavad ta välja . väike feeri . väike feeri . kusjuures rääkides relva puhastamisest , siis mul tuli meelde eile Far Cry 6 mängides üks asi . Far Cry 2 oli ju see , et kui sa vette läksid või üldse . ja seal läksid seal relvad katki . just , mitte katki , aga sa saad . ei no seal kulusid ära ka ikka . et kuhu see osa nii-öelda , kolmes minu meelest oli ka see , et ta ju jäi kinni ja . kolmest ta vist võis kinni kiiluda , ma ei mäletagi , kahes kinnist . kaks oli jah . see oli äge featuur , küll tüütu vahepeal , aga . jah , täpselt nagu... , ma arvan , et ta paljude jaoks oli võib-olla natuke rohkem tüütu kui äge . miks ta oli siuke , Far Cry 2 oli jah , vastakaid arvamusi tekitav , kuulduvasti . peaks seda mängima ta . Siis oleks midagigi teistsugust . aga rääkides millestki teistsugusest , siis uudised . Grand Theft Auto Trilogy , oota , see oli hästi pikk nimi . Grand Theft Auto : The Trilogy / The Definitive Edition on siis remastered versioone sisaldav kogumik , kus on GTA 3 , Vice City ja San Andreas , kõik on uue kuue saanud . Nüüd on teada , millal see ilmub , see kuupäev on 11. november , ehk siis päev , mil pidi ilmuma GTA 5 , mis lükati märtsikuusse 2022 . ja ühtlasi ka saame teada , et see maksab 60 eurot , mitte 70 . jah , ma ei teagi , isegi no 60 tundub ka nagu palju , ausalt öeldes ma ütleks . et no ütleme näiteks mina ostsin selle Crysis Remastered triloogia ka nagu kolm mängu , uuemad mängud kui need , mis seal pakutakse . ja olid odavamad . ja oli see kolmikpakk oli odavam kui see , mis siin pakutakse praegu näiteks . No, aga ütleme, no samas niimoodi, GTA on GTA on ju . jah , aga samas GTA-le oli ka ikkagi korralik nagu visuaalne kuur tehtud . see oli huvitav jah . ta oli siuke nagu . Nad valisid sellise multikaliku stiili . just , eriti kolmanda puhul vist oli , ma võin ka eksida . Vice City vist oli see . jah , Vice City just oli siukene multikalikum stiil tõesti . no need kõik on põhimõtteliselt , lihtsalt eks Vice City on nagu see hästi selline värviline mäng seal neoonvalguses Miami's . jääd silma . aga see San Andreas glow up näeb küll nagu päris minu arust äge välja , et kui nad näitasid neid videos , kus sealt kõrvuti olid , kuidas mingi autodel on noh , see metalli peegeldus ja värgid peal , et see on siukene ikkagi nagu väga modernne asi , mida sa naljalt sellisest mängust algsest versioonist ei leia . jah , San Andreas puhul on muidugi see positiivne , et see jõuab ka Gamepassi . Nii . ainult San Andreas jõuab Gamepassi jah . ja GTA . ei , GTA 3 jõuab PlayStation Now'sse . ja Vice City ei jõua mitte kuskile . jõuab ikka . nojah , saad osta seda . aga jah , San Andreas Gamepassis on minu arust küll päris äge , et mulle endale ei avaldanud väga see GTA triloogia muljet , et ma ostnud seda ei oleks , aga nüüd , kui ta tuleb Gamepassi , siis prooviks küll , et mis seal uut ja huvitavat on . no mulle endale isiklikult triloogiast meeldis 3 ja Vice City väga . San Andreases meeldisid need uued featuurid , et sa said ujuda ja siuksed asjad , aga üldine vibe mulle nagunii väga ei meeldinud seal . oi , mulle väga meeldis , ma mängisin San Andreast nagu siuke kena aasta . lihtsalt jaurad seal tänavatel ringi ja sõidad ja . jah , ma mängisin ka seda ikka kõvasti rohkem kui 3 ja Vice'i kindlasti kokku .
oi, kolme ma sain sõbra PS2 peal ikka oksendamiseni mängida. Mäletan, Vice City oli ilmus selle aastal, kui ma sain ka mingi enda esimese arvuti midagi siukest, siis vaatasin, kuidas kõik sõbrad pirasid seda väga edukalt. Jah, mul väga innukalt. Kaks CD-d. Mm-hmm. See oli päris, päris korralik. 11. novembril ilmub see kogumik muide vaid digitaalsena, kes ta füüsilist versiooni, see peab ootama 7. detsembrini. Ja PC, PlayStation 4 ja 5, kõik Xboxid ja Nintendo Switch. Ja Switchi peal siis Vice City vist pidid eraldi alla laadima. Asa. Mhm. See on väga veide. Kahtlustatakse ühes teises Discordis lugesin, et see võib olla see case, et sul on nagu mingid muusikalitsentsi teemad, et sa maksad nagu selle pealt, palju seda alla on laetud, et sa ei peaks nagu rohkem välja käima. Jah, jah, okei, okay, võibolla tõesti. Ja siis selle, no, selle kasuks võiks ju rääkida ka see, et Vice City on ainuke, mis ei ole kuskil teenuses saada. Ja üks põhjus veel, mis Guardians of the Galaxy on väga hea, seal on väga hea muusika. Võt nii, aga... Ja neil on põhimõtteliselt Shrekis Roundtrack. Ja neil on põhimõtteliselt Shrekis Roundtrack, jah, seda küll. Jah, on küll, jah. Aga see... Ma tahtsin midagi asjalikku öelda, kui mul oleks mõelda. Nii, take it away. Aga tulema küll, jah. Oi, blin. Ja PC-versio on muidugi ainult Rockstar Games ja launcheris. Seda, et siin vist ei ole ju seda, et uutel konsoolidel on mingid ekstra graafilised featuurid. Nii, see on ikka kõik üks ja see sama, üks ja see sama kompott, mis sa saad. Suur küsimus, et millise platformi peale teie võtate? No okei, sina vist on proovid ainult Game Pass, Xbox, just. Ma põhimõtteliselt ka prooviks esmalt seda Game Passi versiooni ja vaatan, kas... No visuaalselt nad peaks ju kõik suht samad olema. No seda küll. Sest juba vanasti nad olid suht sarnase graafikaga. Mul on selline tunne, et kui mulle see nagu feel meeldib, sest nad ju muudavad seda kontrollskeemi ka ja nagu selline tänapäevasemaks. Kui see feel nagu peale läheb, siis ma ostaks selle füüsilisena Switchi peal. Sama ilmselt. Sest ikkagi päris GTA lõpuks. See on Nintendo jah huvitav, et kui palju nad seda mängitavust muudavad, seda, jah, seda no, fiili, nagu öeldakse, et on nii palju, nad no, võimest terve põlvkond mängijad on üles kasvanud GTA 5 palju. No nad on välja öelnud, et see on GTA 5 nagu see juhtimiskeem. Aga no jah, siis küll. Vana GTA uue feelinguga. Sest nüüd kurjad, need olid ikka päris puised. Ma olen ikka üritanud mängida nii mingi paar aastat tagasi. Mul isegi arvuti peal oli täiesti kohutav neid mängida. San Andreas veel kuidagi, aga kolm ja Vice City, need olid veel mingid. San Andreasega see teema, et vaata selleks hetkeks, kui ma... Need olid defaultis inverted ju. Olid, jah. Aga San Andreasega oli see, et vaata, kui need widescreen monitorid olid, siis San Andreasel minu meest ei olnud seda widescreeni tuge isegi vist. Või see igastas ma mäletan, mingi teema oli, et see ei toedanud seda resolutsiooni, millega mul monitor oli ja siis pidi 4:3 mängima seda ja see oli suht kohutav. Aga loodame, et see Definitive Edition triloogi enam ei ole kohutav. Eks näis? 11. novembri kõdes. Kohutav on aga situatsioon jätkuvalt kiipidega. On. Ikka veel, jah. Siin mõnda aega tagasi AMD tegev juhtis, et ehk hakkab normaliseerima asi 2022. aasta siuke teises pooles. Ma ei tea, mingi 6-8 kuud võibolla läheb, et asi läheks nagu normaalseks, aga nüüd iljuti Inteli tegev juhtis ütles, et 2023, siis võibolla nagu okei asi. Ma arvan, et tegelikult ausalt öeldes keegi täpselt ei tea, millest nad räägivad. Just. Ja see, et no ütleme järgmine aasta, et ei, see tunneb natuke liiga optimistlik, et paneme ikka natuke, paneme ühe numbri otsa. Jani Discordis käis ju ka läbi see, et PS5-et tulevad vaba müüki vist 2021 lõpus millal see oli vaba müükki sa võid panna lihtsalt mingi kaks konsooli just. Keegi keeles sulle seda vaba müükki panna ei ma mõtlen nagu üle üldiselt et sa lähed jalutab poodi sa saad selle riiulilt no keegi saabki no jah on paned kaks tükki riiulile nagu keegi ostab ära nüüd paar inimest on saanud vist jah niimoodi aga ei no seda et me lähme sinna lademetes lähed jalutab mööda poodi ringi ja näed PlayStation 5 mõtled ostaks seda ma arvan me jah
näeme kunagi siis, kui koroona on kadunud ja maailm on uuesti korras. Kui PS6 tuleb, siis võib-olla on PS5 saadaval. No PS6 ei saa tulla, meil pole kiipe. Et kuidas ta tuleb? Ei tea. Uus tehnoloogia, meil pole kiipe vaja lihtsalt. Just. No fucking chips. Meil ei ole isegi PlayStationit vaja, sellepärast, et God of War tuleb PC peale. Mm-hmm. 14 jaanuar oli vist 2022. See oli jah, hästi huvitav oli lugeda selle uudise kohta sotsiaalmeedias, kuidas kõik jälle mingi tulid out of the woodworks, oli ta, näed, ikka konsoolid on mõtetud ja teie mängud tulevad nüüd meile, nagu see oleks mingi suur asi, aga see on 4 aastat hiljem. See on nagu, ma olen 4 aastat oodanud ja lõpuks kõik see on seda väärt olnud. Mul on tunne, et nagu see Venni diagramm nendest inimestest, kes ütlevad, lõpuks tuleb PC peale, on see sama, kes ütlevad, kui te ostate Switchi peale 4 aastat vanu mänge. Jah, seda küll. Aga ei, tore, tuleb ju. Väga, väga äge. Mm-hmm. Mulle hea mäng on. Rohkem inimesi võiks mängida. On küll. Level 1 aasta mäng 2018. Mm-hmm. Just siluti võtsin PlayStationi peal ka uuesti ette ja viie peal natuke mängisin ja wouldn't you know, jätkuvalt on hea mäng. Ma laadsin selle alla, siis seisis mu ketta peal tükka aega. Ma ei tea, kas ma uuesti lasin maha või mitte. Aigades, jah. There was no effort made, et seda mängida. See sai PS5 mingi patchiga või ei saa? Midagi vist sai. Mingi asja vist, et ta 60 jookseb sekundis. Vist midagi sai, aga mitte mingisugust suurt overhaul. Jah, mingi sõike hästi pisikene. Ega ta PS4 peal ka nüüd väga halb välja. See on kindlasti, jah. Tuli väga hea. Ja PlayStationi teemadel jätkates, mis asi veel ilmus, oli Unchartedi trailer. Jaa. Mis? Filmi trailer. Ei on nii hea. Mis oli? Ma ei tea, no minu arust ütleme, siin on nagu minu arust 2 dimensiooni selle treilerega, et üks on see, et mina vaatan seda inimesena, kes on mänginud kõiki Unchartedi mänge ja saab nagu aru sellest nagu kogu sellest vaibist, mis seal taga on. Ja siis, no ütleme, selle nurga ajal selle treilerit vaadates, see oli nagu päris tore, et no see on see koht seal mängust, see on see inimene, see on see äge seal. Samas kui ma nagu ennast nagu täiesti sellest nagu mängudimensioonist eemaldan ja vaatan seda kui inimene, kes lihtsalt vaatab uut mingi, ma ei tea, Treasure Hunter movie trailer, et sa mõtlen, et see on nagu ekstreemselt geneeriline lihtsalt. Jah, ikka mingi su, ma ei tea, Nicolas Cage'i National Treasure'id ja välgid särgid. Treasure Hunters 2015. No, palun. See on põhimõtteliselt Uncharted, ma tahan öelda. IMDb's 3,3 punkti. Täpselt. Nice. 2 teams of treasure hunters go on a illegal dig in Corregidor Island, Philippines to find missing gold buried by the Imperial Japanese during World War II. Lõpeta mulle Unchartedi mängude sisu kirjeldamine, räägi mulle filmi. Ja siis seal on postri peal on mingi Lara Crofti cosplay tegev chick. Täpselt nagu Nathan Drake. Mm-hmm. Nappis rõivas. Teadu poolest kolmanda osa alguses tegi Lara, okei. Aga ei noh, jah, et that's selline, woke. Kui nad rääkisid alguses sellest, et noh, jah, et see on ikka kõigile ja kõik, noh, tuled kinno, sa ei pea mängudes midagi teadma ja noh, eks no, võibolla mingi ma arvan, et see on põhimõtteliselt, jah. It's a shit movie, nagu paljud kinofilmid on. Jah, just. Et sa ei pea mitte midagi teadma seda kohta, või lähed vaatad, et sain popcorn oli okei, I guess. No, mul tundub vähemalt, et kui sa oled nagu mängude fänn ja sa lähed seda filmi kinno vaatama, siis sa saad sellest, no see on ikka teine kogemus inimese jaoks, kes ei ole mängudest midagi kuulnud ja midagi neist ei tea. See on üks asi. Teine asi on see, et no ma ei tea, ta tundub olevat selline nagu, ma ei tea, no, see veidi cash grabi asi, miks on Tom Holland Nathan Drake? Nagu, no, on populaarne näitleja. Esimene küsimus, vaata, kui ta seal lennukist välja nendes traileris, siis mul oli kohe see, et noh, et millal ta siis võrku laseb. Noh, jah, just. Ta haarus võrgust hoopiski. Jah, ta haarus võrgust. Aga no, ma ei tea, ta ei tundunud nagu kohutav, aga samas minu arust oleks nagu, no, Nathan Fillion on, he's right there, lihtsalt nagu. Toge, palun lihtsalt. Ta oleks olnud minu arust, kui see lühifilm, mis sa tegid mõne aastat tagasi. No, See oli küll, jah, sellest, et see oli, ta oleks palju paremini sobinud sinna. Ja Mark Wahlberg isegi, no sallina, jah, ütleme, et no, ta on selline esimese mängu piiti salli ühesõnaga, et nagu teises ja kolmandas osas salli oli selline, juba selline, no, okei, Wunts on tal alati olnud, on ju, aga ta ei olnud selline esimeses mängus selline halli pea, aga minu arust ei olnud. Ei, oli küll, ta oli kolmanda osa seal flashbackides, oli pruuni peal. Okei, võt, jah, seal on mõtsin, kus ma seda mäletan. Aga jah, et ütleme, et jah,
noorest peast Salli ei olnud hallide juhtnega. Tõsi, see vastu tõele. See on lihtsalt teada, see on lihtsalt matemaatika. It's fucking science. Ja, just. Et, I read it online. Et ma ei tea, mulle nagu Wahlberg ei tundunud sellest Raideris nagu kohutav, aga samas ka mitte, et nüüd jah, et nagu hästi aega täpselt ma ei Salli on. Palun keegi alustagi see hashtag kuskil. Ma arvan, et see on juba alustatud. Ma olen 100% kindel, et see on juba alustatud. Hästi. Vaatame kohe järgi. Ühesõnaga see film ei mõõnud ennast mulle selle treideliga väga maha. Et tundus nagu suht meh. Jah. Ta oli siuke, jah. Ja samas kind of nagu what did we expect on ju, et see on siukene suur, uhkete näitlejatega suur Hollywoodi film, mis peab olema väga flashy ja Uncharted ma arvan töötabki mänguna oluliselt paremini kui filmine, et ta ei ole filmine nii huvitav ja nii kaasaharav kui ta on mänguna. Ma hakkasin mõtlema selle nii-öelda adaptsioonide peale täna, kui ma siia hakkasin tulema ja riidid vahetsin täitsa lampi, aga jah, nagu see asjade adapteerimine on nagu päris suuke tricky business ala mingi Guardians of the Galaxy, et sa võtad nagu koomiksi ja siis üritad sellest mingi 15 tunnist videomängu teha, et no shit, et sa pead seal kuriti mingid tulnud kerasid ja kuubikuid ja suuri usse tulistama sellepärast, et sul ei ole nagu nii palju vaenlaseid võtta. Koomiksites on see, et see on nagu üldjuhul nagu mölisevad ja siis on mingi kuriti kaks lehekülge võitlust mingi suurema tuntud tüübiga ja midagi siukest. Ja siis samal ajal nagu videomängu filmiks teha on ka nagu raske sellepärast, et mingi 50% loo jutustamisest toimub siis, kui sa kedagi parasjagu kuridi tulistad ise. Just. Ja, et ürita seda nagu kuridi tõlgendada, et see on nagu suuke tricky business. Aga kui Uncharted on lõbusam, kui Tomb Raider saab selle nagu seiklemisele paremini pihta, siis juba on nagu parem. Jah, seda küll. Vaata, millist Tomb Raiderit? Jah, millist sa just mõtled, et seda uut? Alicia Vikanderi. Jah, Vikanderit, jah. See oli suht halb. Teevad selle ka järgi ju, teeme. Ma ei tea. Palun ei. Aga kas oli vist, minu arust nad ütlesid, et teevad, aga kas on äkki pausil või midagi? No praegu on täitsa võimalik, et see on pausil. Sequel! Üldiselt ei ole vaja videomängu põhjal filme. Nad pigem võiks teha seriaale, ma arvan. Nii, oktober 12.2021 artikkel. Witcher, Witcher on raamatu põhjal siiski. Aga... No ütleme, et see, mis Netflix teeb, on raamatu põhjal, aga see on põhimõtteliselt ka mängu põhjal. Just. Et see Henry mängitab Witcher on ikka Witcher 3 Witcher. Mm-hmm. 2020 oktober Alice Vikander ütles, et COVID pani produksiooni pausile. No võt. Hilisemalt peale seda, kui Vikander seda ütles, siis MGM eemaldas sealt enda release schedule'ist Tomb Raider 2. No nii. Siis tänavu jaanuaris leiti uus stsenarist režissör ja maikuus öeldi, et ei saa. Tehakse tööd. No võt. Tuleb. 2021 juulis Alice Vikander ütles, et Tomb Raider 2 ei ole veel nagu greenliti saanud, aga ta tahab tagasi tulla. Ja see oli viimane Seminal update. Seminal rolling. See oli viimane update. Ei ole, mis mõttes kordi, mis eks näis, mis sellest saab. Mis mõttes, mis kordi ex-machina, Tomb Raider oli seal, see on tema seminal role. Mm-hmm. Kredi kõige suurem crime against humanity oli see, kui seal oli mingi koopas uue, see oli mingi suur mõistatus, ja siis seda pidi hakkama lahendama. Ja siis nad teevad mingi kordi montaasi ja siis nagu näitagi, mis see lahendus on. Mm-hmm. No, nagu fucking, that's the whole point. Ma tahan näha seda, kuidas ta lahendab asju. Googledas walkthrough. Yeah. Mis ta ikka tegi seal? Otsis netist ülesse. Minu eest on kõrdi need National... Eestas Angelina Jolie'le. Need National Treasure ja mingi siukest tüüpi filmide kõige lõbusama osa. Ja Indiana Jonesi osa ongi see, et kuidas nagu selle lahenduseni jõutakse. Mm-hmm. Mingi kõrdi põnev mõtte töö. Ja isegi Da Vinci koodil. Vaat seal ongi alati, et mul kõrdi aju töötab, see käib nii. Mm-hmm. Ja siis kõrdi tuleb fucking Lara Croft teeb. Jaa, ma tean, just tuleb mingi fucking montaas. Nagu lappakotte. Ja siis uks avaneb. Ja siis uks avaneb. Ja, nagu... Aga kuidas? Mm-hmm. How did it do it? Ei, mul on pigem rohkem usku adaptsioonide puhul ikkagi seriaalidesse. Ma näiteks seda HBO The Last of Us juhul ikka väga ootan. Ma tahaks teada, mis nad seal teevad. No seal on see, kes Mandalorian mängib, aitame öelda. Pedro Pascal. Jah, just.
ja noh, noh ja ma ei ole ikka jätkuvalt kindel päris kas ja kuidas see Bella Ramsey Elliks sobib, aga noh mingid siuksed behind the scenes fotod, osad neist ei ole üldse õnnestunud, nad on alati tabanud teda mingi siukse irvamas. Need on ka mingid kuidagi lambist kuskil. No seda üle, mingi siuksed paparatsokad nii-öelda. Jah, just täpselt. Ja noh, pluss veel selle seriaali, noh, kes on, mis mingi produtsent või kes ta on see härrasmees, kes Chernobyli tegi, mis on nagu fantastiline seriaal. Et selle tausta jõudi niimoodi korralikult, et no miks ka mitte. Jaa, seda küll. Vahepeal ilmus veel üks trailer, Halo Infinite. Kas te vaatasite? Ei ole näinud. No, ta nägi... Ma ei teanud isegi, et selle trailer välja tuli. No. Nägi oluliselt asjalikum välja kui see, mida aasta eest näidati. Ma nägin täna hommikul Twitteris seda mingit screenshoti. Panen sulle kus, lingi. See, vaat seal oli see mingi boss või kes ta oli, et see seal Craig. Oli. No, ei, Craig, ei see kuriti see suur boss, mingit mõõgat tulid siit. Et selle, see vahe oli ikka rets. See oli ikka väga rets vahe. Et üks põhimõtteliselt oli nagu mingi siuke algstaadiumis Xbox 360 või One'i algusaastate mäng ja teine nagu oli ikka nagu praeguse generatsiooni juba siuke step up. Selle põhjal nagu võiks öelda, et on muutus toimunud. Mul oli see gameplay buildis see grappling hooki kasutamine, saad seal igal pool ringi lennata ja kiikuda ja vastaseid enda poole tõmmata või ise enda poole tõmmata ja siis mingid kuredi kanistrid loopida neile otsa ette ja see oli päris sellest inventiv asja. Õnneks on Game Passi mäng. Õnneks on Game Passi mäng ja seda kindlasti. Et võibolla ei tea, kas ostaks veel. Aga Game Passiga kui kindlasti. Jah, ma pole kunagi olnud nagu kõige suurem Halo fan, et ma just parama ühtegi läbi neist teinud, ei olegi lõpuni, ma arvan. Aga Game Passiga auto miski mitte, ikka proovib. Uus suur asi ju. Just. Ikkalt oodatud. Mõtlen, kas ma ei ole kunagi ühtegi läbi teinud. Nagu kas on mõni pooleli jäänud. Ma olen selle Game Passist jälle, ma olen selle Master Chief Collectioni alla tiirinud, ma arvan, korda kolm äkki midagi võtega, et ma nüüd hakkan mängima, aga siis ma kunagi ei hakka mängima. Meil jäi esimene pooleli. Esimene ei pooleli, jah. Reachi ma tegin läbi. Halo 5 on mul veel paar levelit teha. Üks on läbi tehtud, 2, 3, 4, 5. Kahe ma tegin kunagi PC peal läbi. Noh, ühe ma tegin ka PC peal läbi. Mul vist kõik läbi tehtud. Kolme ja nelja pole üldse mänginud. Me oleme neid ainult asjad, mida me oleme läbi teinud, on need kõrid mingid Spartan Assaultid ja need fucking Twin Stick Shooterid. Need on nii sitad. Jah, need on pohve. Aga põhiseeria nagu on kõik. No vat, sina oledki Halo. Äkki isegi mitu korda. Esimest osa ma olen nagu siukest esimest poolt, esimest nelja levelit ma olen nagu väga palju mänginud. Sealt edasi läheb allamäge. Sealt edasi ma rohkem ei viitsinud. Mul ei meeldinud ka seal, mis see kuridi on vist viies level, kus see flaat tuleb. Ah, jah. Siis on juba nagu cancel, no. Jah. See ei olnud üldse hea. Toona mulle üldse ei meeldinud sellist asjad. Jah, ma mäletan, ma olen ka sinna jõudnud. That shit was spooky. Mul ei kunagi Halo 3 ja 4 tegemata sellepärast, et ma mängisin nata arvuti peal esimest ja teist, siis ma olin väga kuri, kui selgus, et 3 ja 4 on ainult Xboxi peal. Ma ei saanud aru, miks. Noorena olid ikka ka, et sa oled elitisti tüüpi, ma noormees. Ikka, ainult arvuti peal. Kahtlane. Jah. Aga kui me juba Microsofti teemadel oleme, siis levivad kõlakad, et üks nendest tuleviku projektidest on rollimäng Wu-Tang Claniga. Jah, see on jah, asi, mida me oleme aastal 2021 kõik ootame, tahame, et saaks Wu-Tangi rollikat. Ootaga. I mean, why not? Ei, jah, samas seda võib öelda absoluutselt ükskõik mille kohta. Aga mis mitte 50 Centi rollikat? Sest 50 Centil on olnud juba kaks mängu. Mis olid? Blood on the Sand ja... Bulletproof. Bulletproof. No, ei, on mõtlen, et kui nagu juba oli, et siis lihtsalt nagu korralik järg teha. Jah. Mingi, jah, ma ei teagi. Mingi rolli, jah, suur rollimäng. Just. Nagu kus... Witcher 3 mastaabis 50 Centiga rollikas. Täpselt. Mm-hmm. Kus sa lihtsalt käid ringi ja, ma ei tea, pead rap-battlema inimestega. Ei, lihtsalt tänapäevasemad karakterid, ma ei tea, kas Wu-Tang nagu nii teemas on, võtta pigem, ma ei tea, Kendrick Lamar või Anderson Paak. Soulja Boy.
Ja, ja, Soulja Boy. Fuck that. Smilers. Milline oleks Smilersi videomäng? Sulo. Sulo, no, ma ei tea, sa pead mingi... Sulo on selline flashi mäng, kus sa nagu dodgid erilaste eest. Mm-hmm. Vaad, sa liigutad enda karakterit ja siis tulevad nagu tulevad erilaste. Milline Udo mäng oleks? Ma ei tea, mingi... Ka flashikas tõenäoliselt. Ka flashikas ja sa pead mingi... Nagu see Laser Sight Larry stiilis. Kuna ta ju neid pruute vahetab nii tihti, et siis... Ei. Udol on see, et vaata, sul on silla peal ja siis all on, ma ei tea, ütleme, et krokodilid. Ja siis, et nad uut kätte ei saaks, siis ta loobib, et ta põlevad sokolaadidega. Soks ees loobib alla, see oleks küll, jah. Mm-hmm. See oleks ilmselt flashis välja nagu mingi põleva sitaga loobiks. No, aga no, miks ka mitte? Võib-olla tõesti. Igates, see on nagu selline single screen, vaata, sul on nagu mingi viis erinevad seda ja siis viskad alla lihtsalt. Okay. See on selline hea lihtne. No, saab sinna Tower Defense. Delfi mängude hulka lisada, kus sa magatasid erinevad naisi erinevates voodides. Ah, jah, see oli Delfis. See oli Delfis minu mõttes küll, jah. Jeesus. Olid ajad. Meeride mingi kaklus oli ka see Delfis, ma mäletan. Jah, kunagi oli mingi siuke mäng, kus sa... mäleta, kes see käis, tulistamas Savisaare fotopoht pihta. See oli Laar. Ja. Mart Laar. See vist oli, jah, siis oli selline mäng näiteks. Mart Laar noores peast oli ikka rebelne. Jah. Oli küll, jah. Võt reisk. Jumal eest. Ei, aga see on untapped market ja palun hakkame tegema Eesti prominentidest erinevad flashi mänge. Mm-hmm. Lihtsalt, aga kus on? Noh, selles suhtes ju laupäevase suursündmuse osas saaks ka väga kõva videomängu teha. Saaks, jah. Sinna suure meeleavalduse videomäng oleks mingi selline Dynasty Warriors tüüpi asi, et seal on nagu mingi plats on täis rahvast, siis lähed lihtsalt tudjad mingi... lihtsalt lendad nende COVID-i haigete keskele, siis it's a bold assumption. See on tugev, jah, see on tugev. Ei, no aga vähemalt andsime jällegi Moroga lendad. Mm-hmm. Antsime Eesti mänguarendajate uuele põlgkonnale ideed kätte ja nüüd on aeg end tegema hakkast, et... Ja et Mastai on meil olemas, nüüd on vaja uut. Varro Mastai või? Varro Mastai on. Mastai. Igates, Wu-Tang... Oota, kas ma leidsin selle nime küles või mitte? Tore, et me korraks seda mainisime. Aga mis oli ikka... Project Shaolin... väidetavalt kolmanda isiku vaates RPG, kus on siis võitlus on eelkõige melepõhine ja saab mängida kuni neljakesti koopi. Ma olen sellega nõus, et ma ei ole päris kindel, kas aasta 2021 mängumängija ootab Wu-Tang Clan'i. Ma tean, mida ta ootab. Nii. Peppa Piigi. Okei, vabalt. Mm-hmm. Peppa Piigi on üldavalt populaarne. On. Mitte, isegi Eestis tegelikult, oremate seas. Nagu vanemate inimeste või lapsevanemate? Jah. Yeah. Nad on sunnitud seda vaatama, siis sinu võsuke tahad seda vaadata. Mm-hmm. Ei, ma olen suur fänn, jah. Mm-hmm. Mina ei tea siis midagi. Ma olen kuulnud, et inimesed vaatavad. Mm-hmm. Mm-hmm. Jah, lapsed vaatavad, jah. Räägitakse, et pidavad olema väga hea ja sügava plotiga ja hea tähtsalt kirjutada tegelikultega. Mm-hmm. Seksika protagonistiga. Seksika protagonistiga, jah. Just. Kuuma. Tuli kuuma. Ma mõtlen, et kas see siis on ju Xboxi eksklusiiv, et kas sellist rollimängu me tahamegi? Jah. Kunagi räägime Peppast nüüd või Wu-Tangist. Kunagi oli PlayStation 1 peal Wu-Tang Shaolin. Oli selline kolmanda isiku vaatas kaklusmäng. Selline areenikas. Aga miks? Okei, selle ajal oli see veel nagu teemas. Mäletan mulle retsilt meeldisse. Mm. See oli nii tuus, aga ma ei teinud seda kunagi läbi. Kas siis uus Wu-Tangi mäng on ka midagi, mida sina ootad? Ma ei tea, ma võin seda mängida. Ma arvan, et siis tuleb ikkagi kapist need nooruspõlve Wu-Tangi kapuutsiga pusad välja otsida. Mm-hmm. Uuesti selga panna see neli numbrit liiga väike pusa. Oota, ma pean nüüd vaatama, mis sellest kõrdi... Wu-Tangi plaadis sai, mis oli see kes oli see douchebag ravimiärikas. Okei. Okay. Sa küsid küsimusi, millele mul ei ole vastuseid. Jah. Oot. Me ei ole hip-hopi spetsialistid. Me ei ole Martin Shkreli.
Ah, jaa. Mm-hmm. Jaa, jaa, jaa. Mul oleks olnud sellele vastus. Ma alahindasin ennast. Oi. Wu-Tang Clan album bought by Martin Shkreli, sold by US government. Okei. Okay. What the fuck? Kuhu me jõudnud olema? Ei. Ai, jumala oda. No jah, palju õnne. Raudselt see sama Martin, tema rahastaku seda uut Wu-Tang mängu. Ilmselt küll, jah. Tahab ennast puhtaks pesta. Jah, täpselt. Shkreli handed it over to US prosecutors in 2018 after being convicted of defrauding investors. Not? Jah. Jah, jah, jah. Ära tee nii, kui tahad Wu-Tangi plaati. Ära tee nii. Ja ta ostis selle kunagi 2 miljoni eest. Noh. Once upon a time in Shaolin. Ainist tasut ära. Sittil. Suhtselt sittil, jah. Mhm. Ei tea, kas see on City Deal või mitte, aga Warner Brothers väidetavalt järjekordne kuulujut tegeleb kaklusmängu loomisega ja see oleks siis Smash Bros. Laadne mäng, kus on näiteks Batman, Gandalf, Shaggy, Fred Flintstone ja paljud teised. Okei, okay. see võib toimida. Gandalf versus Batman. Fred Flintstone näiteks, see tundub olevat nagu toil, mida me keegi taha, mida me ei vääri, aga mida me näeme. Ja siis nii-öelda lekkes on mõned karakterid veel Tom & Jerry, Mad Max ja Johnny Bravo. Johnny Bravo versus Gandalf. Mis ära kumb võidaks? Mad Max mingi torustikust tehtud shotguniga laseb Jerryl peavusest. Okei, me läksime kohe vägivad. See tundub nagu... See on kaklus mäng, see ei ole tulistav. Okei, vabandust. Toruga tõmbab Jerryl peast saada lihtsalt. Igat pidi, Mad Max 2015 oli üks väga brutaalselt vägivaldne mäng ja kui ma nüüd kujutan ette, kuidas need vaenlased seal sedasemal on mingisugused, ma ei tea, niisama retsid on lihtsalt armastatud multiga tegelased, siis... See on ühes kõidest kohutav ja ühes kõidest naljakas. Mõtle, et Jerry teeb fatality. Yeah. Ja no, see peksab juustuga suurnuks. Selles mängus väga fatalityid ei ole vist. Mm. Ei tea, jah. Oh, Jeesus. Sõltub, kes seda täpsemalt teeb, mis studio. Või ongi puutalt Warner Brothers. No, Warner, jah. Mm. Neil on oma, jah, ongi Warner, neil on oma mängustuudiaga ja nad ei outsource seda kuskilt mõelt. Neil on ju see... Nad ei ole ainult publisher, vaid on ka arendaja. No, neil on juba VB Montreal näiteks, kes teeb seda kohtam naitsi. Jah, okei. Monolith on ka neil või nad tegid kohtuid Monolithiga. Ota, ma ütlesin kohe üles, kes neil on täpsemalt. Rocksteadi vist ikka, on ka või? Jah, peaks ka kuuluma neil vist. Vist. Sest, et need lottery või no, mis nad on, need Shadow of War ja need tulid ka minu arust. Ja, need tulid Warneri alt. No muidu, kui seal on filmi litsentsid ju ja asjad ka mängus. Oh, Warner Brothers Interactive Entertainment. Ja subsidiaries on meil Publisher Studios, Avalanche, Monolith, NetherRealm, Rocksteady, TT Games, kes teeb neid kuridi Lego asju ja siis VB Games Montreal, Boston, New York, San Diego, San Francisco. Jah, päris palju. Mm-hmm. Päris korralikult. Nad oli, nemad tahtsid vahepeal räägiti, et tahtsid oma selle mängu haru maha müüa või? Juba mõngi jääk tagasi. Jah, oli küll mingid jutud. Oli püst nemad, jah. Kas nad kuulusid AT&T-le või mis iga seal oli? Mingi telefoni firma oli. Mingi case. Mäletan. Lõppu siia veel ka McCree Overwatchi. McCree sai uue nime lõpuks. Ja ta on nüüd Cole Cassidy. Huvitav, kas nad tegid nagu enne seda nimevahetust uurimustööd, et nad ei pannud nagu kogematud luut nime, kes on ka mingi vend sari pegistaja või mõrbal lihtsalt. Keegi tegi Twitteris mingi nime, et ma väga loodan, et Blizzardis töötab Cole Cassidy, kes nüüd on äärmiselt hirmul, et tema käitumist hakatakse jälgima. Jah, täpselt. Mingi vend lihtsalt, kes võtab iga hinnas mingi oma mingi massiivset hunnikut luugerasid kapis hoidus. Yeah. Oh fuck, ma pean oma porno hävitama. Enda maja ajakirjad kuskil lukku taga hoidma. Täpselt, jah. Mm-hmm.
hakkab mingi kõva ketased viisiliselt mingisugust, ma ei tea, illegaalset porrelist õhku laskma kuskil. Kako kriisest õhku laskma lihtsalt. Detonatsioon jälle kuskil San Francisco aedlinnas mingi asi lendab kolmanda päeva järjest õhku lihtsalt. Öösel käivad mingid paugud. Pärast naabriskond on mingi metallitükke teis. Täpselt. Või siis kuskil maha jäetud prügimäel ongi kuhjab sinna ketaid kokku ja siis bensiiniga kallab üle ja vaatab, kuidas läheb. Siis peab hakkama uuesti selle tegelas nime vahetama. Mingi John Smith lihtsalt nimeks panna talle ja Pete Unwood. See on ikka veider. Veits veider. On küll. Jah, noh, ma ei teagi. No, kas see nagu lahendab midagi, et nad panid selle tegelas? No, võib-olla mingil määral, kui see tõesti on nimetatud otseselt inimese järgi, kes on mingid, ma ei tea, reaalselt halb asja teinud, aga no, ma ei tea. Ja see on nimi kõigest. Jah, täpselt, just. Jah, lõppkokkuts nagu, ma ei tea, see on juba siuke kuradi lore on taga ja. Jah, täpselt kogu see, no üldse kogu see Blizzardi case on väga, mida enam ta eskaleerub, seda haigemaks ta muutub. Nii et, no jah, ma ei tea, kuidagi viise lõpuks, ma ei tea, hunnik inimesed lastakse lahti, kuidagi moodi on Bobby Kotikul ikka rohkem raha, kui tal alguses oli. Ja lihtsalt back to the good old days. Saab ainult rohkem raha juurde. Jah, täpselt, kuidagi moodi, sest keegi tea, kuidagi moodi saab. Müüb Diablo 2 ja teda küll see, mida jätkuvalt ei saa mängida normaalselt. Aga moraalitud inimesed ikka ossid on jälle. Jaa, absoluutselt. olen sinki näinud õhtutundidel Xboxi menüüs Diablo 2 huugamas. Mis mõttes ei saa mängida? Mida ma kuulen? See mäng töötab, aga ma ootan oote järjekorras. Okei, selge. Et enda mängu korda saada. Okei. Oi, blin. Teine kord kuluvad nii siukse 3 tunni pikkuseks ja 4 tunni pikkuseks need oote järjekorda. See on see juicy gameplay loop, mida me kõik teame ja armastame. Just. Oh jah, juicy gameplay loopist rääkides, siis Returnali, mis ta on 2.0 patch jõudis kohale, nüüd sa saad enda runni pausile panna. Pausile panna? Sa mõtled nagu mängu kinni panna ja laeb su tagasi sinna samasse kohta? Jah, et ei ole enam seda, et sa paned, et kõrdi konsooli paned sinna standby peale ja jääd lootma, et keegi ei uuenda seda, aga seal ongi nagu see suspense cycle nii-öelda eraldi feature. Mäletan, kui ma seda arvustuse jaoks mängisin, see oli mingi esimene õhtu, kui ma ta sain, siis mul hakkas nagu alguses, läks päris hästi, ma jõudsin mingi teise runniga mingisuguse, ma ei tea, mingi kolmandasse või neljandasse biomi põhimõtteliselt, siis ma tahtsin seda kinni panna, siis ma jätsin ka konsooli mingi ööseks tööd enam vähem, et jumala eest mingi, ma ei tea, rägaks see asi. Et jah, ma ei tea, lihtsamaks teeb küll minu Returnali mängimise see asi, aga ise asi, kas nüüd, noh, developerid nagu tahtsid, et see päris nii oleks, aga... Vahetule, ma arvan, et suur osa mängijatest nii panemad selle runni järgmisel päeval tööle, siis saavad kohe alguses surme, siis valustad nii mõna algusest. Jah, et see võimalik, et see võimalik. Pilti saab ka teha nüüd. Nice. Yeah. That's the news. That's the news part of the show. Käisin kinos. Nonii. Vaatsin Halloween Killsi. Nice. It was fucking awful. Okei. See on nagu täielik. Ramps, totaalne saast. See, mis ta oli, 2018 vist tuli see esimene osa, või noh? See ole, jah, esimene. Tähendab järjeosa Halloweenile, mille nimi on ühtlasi Halloween. Et teha asjale lihtsalt kõigi jaoks. Jah. Ja mis on vist ka kolmas film selles pikas seerias, mille nimi on Halloween, sest Rob Zombie remake on ka lihtsalt Halloween. Vabalt. Ma ei tea, ühesõnaga esimene osa, noh, selle seeria esimene osa, selle spin-off seeria esimene osa, mis iganest on, oli nagu okei, enam vähem mulle meeldis, oli sõike tore, noh, sõike flashback, et Jamie Lee Curtis oli vana ja kõik olid vanad ja Michael Myers oli ka vana ja vanad peerud tulid tagasi ja siis kõik juhtus taas, aga siis nagu kõrdi Kui palju suudab üks fucking vanamees, nagu üks literal vanamees lihtsalt taluda, nagu esimese osa lõpus ta pandi põlema, also spoilerid, aga see ei ole nagu eriti suur üllatus, aga nüüd teises osas tuleb ta sealt põlevast majast välja, tapab mingi kuredi 10 tuletõrjujat ära jumala lebolt ja mütta mööda kuredi linna ringi ja siis tuleb veel rohkem vanasid peerusid mingid täiesti sellised kõrvalised tegelased esimesest osast
ja lihtsalt Michael lihtsalt käib ja tapab ja siis lõpus on mingi tseen, kus kaks korda põhimõtteliselt püütakse Michael nii-öelda kinni. Ühes tseenis tuleb Jamie Lee Curtis'e tegelase tütar, mm-hmm. lööb Michaelile hangu selga ja siis virutab mingi kuradi kannaga kuklasse ka veel. Mm-hmm. Michael ei sure ära, tal on jumala fine olla, aga tuleb mis välja, mis kõhib. Mina isiklikult, ma ei tea, kuidas teiega on, aga kui on nagu mingi siuke kui sul ei ole nagu antagonistile peategelase pole nagu nõrkust, teda ei saa lihtsalt. Ei, ma ütlen, et kui mina oleks sellises situatsioonis, siis ma nagu ühe nagu hangutorkaga ei piirduks ma ja mitte võibolla ka selga, ma nagu tambiks selle kuridi kolju äkki sodiks. Mm-hmm. Et no, et äkki siis ta ei tõuse rohkem püsti. Tõuseb küll, jah. No, selles situatsioonis... Super attackiga kolju liimib kokku. Ja selles situatsioonis iljem selgub, et see on nii-öelda võitsuke trap, et tütar meelitab kuskile mingi kamba juurde, mm-hmm. kes hakkavad teda läbi peksma, siis kõik peksavad ka läbi ja mingi korralikult tudjavad teda ja siis tütar vist oli, kes lõi talle noa selga. Suhtsid sügavale ka veel. Mm-hmm. Ja siis Michael... keegi tuleb tulistama, teda hästi lähedale tuleb talle. Ja siis Michael tapab kõik ära. Ja siis nagu tal ei ole mitte midagi viga. Vaatsin just, et Rotten Tomatoes on väga madal skoor selle. Huvitav küll, miks siis see on sit film? No võt. Mina käisin viimati vaatamas Tüüni. Tüüni oli väga hea film. Tüüni oli väga hea, jah. Ja siis ma tahaks minna vaatama viimast Tolli, mis tundub nagu ka väga hea film. See oli täitsa okei, jah. Täitsa huvitav. Ta ei ole nagu selline traditsiooniline kinofilm. Tundub küll, jah. Ta on nagu veitsuke rahulikum. Uh-huh. Aga päris huvitavalt oli lahendatud, nii et tasub vaadata. Tundub, et ta on hästi nagu filmitud ja lavastatud ja tundub, et see, no, see keskne intriig tundub ka nagu päris huvitav olevat. Uh-huh. Selline keskaeg, aga samas ka tänapäev. Netflixis ma olen vaatanud sellest asja nagu Midnight Mass, mis on väga, väga, väga hea seriaal, mida kõik peaksid vaatama. On mm-hmm. mega. See on selle kütti poolt, kes on teinud selle, mis mingi Haunting on Hill House ja mm-hmm. Bly Manor, ja, aga ta ei ole nagu nii scary, ta on võitsin nagu sõige pinev, aga mitte otseselt nii, otseselt nagu õudne. Mm-hmm. Aga tõesti nagu üllatavalt hea, et soovitan kõigil vaadata. Ma haaksin Ju kolmanda too aega vaatama lõpuks. See on Ju. Mm-hmm. See jõudis mõnda aega tagasi, kes jõudsime lõpuks järge selleni. Mm-hmm. Täitsa on sõike pingeline. Mm-hmm. No, alguses tundub, et läheb täpselt sama vana rada edasi nagu eelmest kaks hooaega, aga siis viskab natukene siukseid twiste ette, nii et see on päris põnev. Mm-hmm. Cool. Siuksed lood. Kas on lõpusõnu? Kas midagi vaevab? Miski on hingel? Tahaks, et inimesed läheks vaktsineerima. Mm-hmm. Tehk ära. Eks me kõik tahaks seda? Ja täpselt, mis mingi terane. Või kui ei tee, siis ole kodus ja mängi mänge. Täpselt. Mm-hmm. Uus Guardians of Galaxy tuli välja, ja ma näest. Mm-hmm. Kolm Crysis tuli välja. Aasta varem? Aasta sees, mõned kuud tagasi, kolm uut Mass Effecti. Kui on novembri kuu ju mängude mõttes juba tuleb väga tihe. Ja... täpselt, no. Pokemon ja Shin Megami Tensei 5. Ja... Oota, ma mõtlen kõrra novembrit. Call of Duty Vanguard. Oh, fuck that. Ah, see ei viitsi. Siis absoluutselt ei jaksa. Kes ei ole veel Knights of the Old Republicut mänginud, saab seda Switchil mängida. Tõsi. Nagu nii mänginud. Battlefield, mis 3069. 2042. Jah, just. Tuleb ka vist novembris. 19 novembri. Jah, täpselt nii. Ja siis on... Forza Horizon 5. Ja see veel tuleb. No ja GTA triloogia. Mängimist kui palju, ja, ma arvan. Mobile Suit Gundam Battle Operation Code Fair. Just, jah. See on see, mida ma tahaks nüüd mängida. Mm-hmm. Ma loodan väga, et see on Fair Product Placement. Vahused robotid. Täpselt. Gundam Rule 34. Jah. See käsi on ka raudselt olemas. Kindlasti. Ei, see on. See on oota, nüüd ma tahan teada. No võt. Me vaatame. No muidugi. Selleks, et vaatajad ja kuulajad ise ei peaks minema tegema seksid asju. Issa nimel. Tõenäoliselt enda töö arvutid seda. See on ajakirjandus inimesed. Tolk.
need ei tundu eriti kandamid olevat. Aga kas nad on Rule 34? Ma tahan roboteid näha. Mis te kredi annata mulle mingid inimesi? Fuck that, no. Äkki nad on humanoidsed robotid, äkki nad on androidid. Tundu väga. Kas sa oled juhuslikult sattunud Detroit Become Human Rule 34 threadi? Mm-mm. Ei ole, jah. Okei. Nii. No, nemad on ka robotid, aga nad on välja nagu inimesed. Ma mõtlesin, et seal on mingi pikem lugudega. Ma ei tea, millest ma räägin. Aga kas nad vahused ka on? No, tead. Nad võivad olla vahused. Mm. Kas feeri vahused? No, oleneb kui palju raha mängus, ma arvan. Joppen puh nagu. No jah, ei ole siin midagi. No ju siis ei ole piisavalt populaarne. Ja, et mis see siis soovitus on vaatajatele kuulajatele, et ärge minge googeldama Gundam Rule 34 ja te leia seda, mida te otsis. Palun keegi tehke Gundam Rule 34, aga robotitega. Ja, et siis... ei tee mingit kredi. Ta on tegelikult anime, tüdruk. Ei, ta on robot. Ja siis kirjutage iga nädal postkasti, saadke fanfiki. kirjutage nagu lugu sellest. Just. väike sõike novell fanfiki loojatest. Kuidas ta üritabki kirjutada täiuslikku Gundami fanfiki? Sa kirjutad nagu autobiograafil, sa loo iseendas kirjutamas Gundami Rule 34 yeah. Fairy Bows fanfiki. Tead, miks ka mitte. Teeb meta siuke süsteemi. Väga hea. Mm-hmm. Väga hea oli ka tänane saade. Aitäh kõik, kes kuulasid. Aitäh just. Martin. Aitäh Allan. Aitäh. Ja aitäh Eesti riik. Ma ei tea mille eest, aga I guess aitäh. Ja, jumal kaitsku sind. Mm-hmm. Ja õnnista. Ja. Tšau. Tšau.